lé ureuëng Aceh untuk buet nyoe beumeusigra. Peu kheueh harus tabeuntuk kongres lé di luwa atau kiban peue peugét meu ilée nyan na that ata ureuëng tanyoe Aceh meunoe meunyoe ka grek gok nyan baru teuingat, nyan baru meusaboh, meunyoe hana meunan pih han jam saboh, kongres pih hana meujan beujalan. Kiban meunurot droeneuh? Nyoe lôn hana deuh bak lôn, soe nyang peugah haba nyoe? Halo? Lôn nyoe nyang meutuléh Raja Talo. Apa habôh na Raja Talo, hantom meunang lé dia. Kan lôn kalon Raja Talo peugah haba, biasa jih kan mic terbuka kan, lakée mah nyoe masalah teknis mantong. Tapi mic droen teututup, droen teubiet su. Nyoe, nyang keu lôn hireuen cit kalon, nyoe teuha ho, nyoe lagée nyoe. Oh, nyoe hana teuha. Nyoe peue memang lagée setting lé host, cit nyang bak host, pakon lagée. Oh, hana muphom cit. Bak lôn. Host kah? Jaringan kadang, jaringan hana kuat. Oh, okey, jaringan, jaringan. Okey, hana peue. Jadi kan prinsip jih meunoe, Teungku Raja Talo. Prinsip dalam perjuangan nyoe geutanyoe hanjeuet campur urusan ngon buet gob. Nyan geukheun dalam konteks perjuangan. Lagée geutanyoe jak sikula bak dayah, hanjeuet jak peudepat ngon jak sikula bak umum kan. Jadi di dalam perjuangan geutanyoe nyoe kan harus na jamaah, jamaah nyoe di dalam jih na kaderisasi kan. Di dalam kaderisasi nyan kan na pendidikan. Di dalam pendidikan nyan geukheun na meurunoe tentang ideologi. Di dalam ideologi nyoe menyangkut dengan identiti dan digniti. Seubeutôi jih geutanyoe meuatu. Man masalah jih uroe nyoe, gohlom tapeugét nyan, gohlom tapeugét barangkapeue ka diganggu lé peunjajah kan, dan teumasok antek-antek jih. Bék lé tapeugét sikula u Aceh nyan atau kiban cara tapeutrang. Geutanyoe hana peureulée tapeugét sikula. Meunasah teumpat geutanyoe, meuseujid teumpat geutanyoe, dayah teumpat geutanyoe. Mapakon uroe nyoe hana lé ata nyan? Nan teupeue pakon? Teumpat geutanyoe, dayah teumpat geutanyoe. Mapakon uroe nyoe hana lé ata nyan? Nan teupeue pakon? Okey. Nyoe na doubling su bacut. Jadi, ketika nyang geutanyong lé Teungku Raja Talo nyoe, peue tindakan geutanyoe? Phon ilée, geutanyoe peureulée teudong jamaah lagée ureuëng nyoe peugét di luwa 5 boh thon. Lôn yakin dan percaya ureuëng nyoe teungoh geupeujak. Cuman kan hana dalam bentuk kekerasan, hana bentuk aksi. Nyan na mandum perwakilan ureuëng nyoe nyang na 5 boh thon di dalam. Cuman di ureuëng-ureuëng nyang hana geutamong lam thon, pane na geuteupeue teuma. Ha, bék salah tu. Jadi konteks kaderisasi, di dalam jih na pendidikan, di dalam jih na manajemen aksi, di dalam jih na manajemen diplomasi, nyoe mandum na, Teungku. Ha, tapi bék uroe nyoe nyang penting-penting bagi ureuëng Aceh, bék di dalam nanggroe geupeudeupat partai, jak peugah perjuangan, di luwa nanggroe geupeugah perjuangan, jak peugah partai. Nyoe ha, bék meujampu-jampu lagée nyan, nyan ilhab gob. Bék teumpat tu sidroe TNI. Iji dimeusumpah ngon Sapta Marga, meusumpah prajurit TNI. Tiba-tiba ka meujampu lawok iji ngon sumpah Aceh Merdeka. Nyoe ikhém gob. Nyoe iteumé lé komandan, idroe nyang kheun desersi kan. Jadi beujeulaih iji. Meunyoe berjuang tentang Aceh, silakan beutôi-beutôi 100%, sekalipun hana that carông geutanyoe, taseutôt ureuëng carông. Tapi meunyoe beutôi geutanyoe hana galak teuka perjuangan, ya peuteupat ju Aceh dalam NKRI, peudong ju partai, peujeuet ketua partai, beutôi-beutôi mita péng ju kira-kira, meunyoe memang ka le that péng, peusapat péng, peutamong lam uruek, sogok malaikat singoh tamong lam syeuruga. Kan jeuet lagée nyan, walaupun kon nanggroe Islam. Ha, nyang ipeudeuh pih kon nanggroe Islam kan, lagée teuntra Aceh yue muprang Papua. Teucing-teucing maté timbak lé teuntra Papua. Man, meunyoe peukara itamong lam syeuruga, nyan, teuoh lôn sangkon. Sabab watée kirém u Papua nyang dideungoe kan peurintah Pancasila kan, ngon peurintah Panglima meutaturi pih tan Panglima awaknyan peue beutôi Islam bukon. Jadi uroe nyoe ureuëng Aceh hana peureulée tapeudeupat buet gob, hana peureulée tapeudeupat lumpoe gob, tapeudeupat lumpoe dan amanah indatu teumantong, supaya beutrok Aceh nyan bak Aceh Merdeka. Lôn kira ka cukup jeulaih. Dan meunyoe piti-piti lôn thang le lôn cerita teuntang nyan. Kadang ka mulang ata-ata thot. Maka watée lôn peugah haba-haba thot, lagée bunoe ka beungéh seurang pribadi lôn. Puak peugah nyan. Padahai lôn peugah haba, lôn pakai abah droe. Keupinyueng lôn, keupinyueng droe. Aki-aki droe neupeue ata droe. Tapi ka na ureuëng jak tham lôn uroe nyoe. Man kon saban cit jak lawan ciptaan Tuhan, arti jih ka jak lawan Tuhan. Tuhan geupeugét lôn geuyue peugah haba sebagai makhluk sosial. Geuyue deungoe haba sebagai makhluk sosial. Geuyue peujak peue peurintah Tuhan. Tapi kana uroe nyoe ka jak na ureuëng lam TikTok jak tham tanyoe peugah haba. Peugah-peugah haba tasot, peugah-peugah saja. Lheueh ilôn lheueh na kontrak, lheueh na kontrak sosial ngon jih. Meunyoe bacut, hai, droeneuh ka neupaké abah lôn, bèk neupeugah Aceh Merdeka nyan sabab nyan abah lôn meunan. Mamandum manusia na abah, mamandum manusia na geupinyueng, mamandum manusia na hak, geukheun nyan hak geubri lé Allah. Hak lahé dan batin. Bèk tatham gob peugah haba. Peukara iteunak, ipeutanggong jaweueb keudroe. Peukara nyoe, peukara ipeutanggong jaweueb keudroe, saban ipaké abah droe. Nyan na penalti geukheun. Jadi bèk na uroe nyoe, ureuëng Aceh, ureuëng geutanyoe, gob peugah haba ka tatham. Ilôn hantom tron hana tham lôn ureuëng peugah haba. Ka peugah aju, ka peugét partai, ka peugét aju. Peue nyang galak ka peugét. Asai ka peutanggong jaweueb. Nyang tapeugah nyoe tanyoe pendidikan, tapeugleh nanggroe teuh dari cengkrama penjajah. Ketika keunong lamiet dan antek jih baru deuh kan, uroe nyoe ka deuh. Ha, ka deuh dum. Seumaken le tapeugah haba di dalam TikTok nyoe, seumaken ramé cuak, seumaken ramé peujuang. Nyan bèk wéh-wéh ureuëng droeneuh. Cit ka lagèe huköm alam nyan. Meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah.